Tini watwi phaiwi sarukcha bwsa de wngkha, kuwai buphang sakani kwlai khairokma sijak khe thwijak o. Bwtwini nokho dorop se wngjak khna. Khairokma sijak ang sukamo. Bikhumuk se kisa kisa. Tokthu de wngkha sido saruk leng glak nangma. Nainai. Thwi paikha ador khlai tang khaisinai se baba na. Thwi paikha bo ador khai tang khaisinai. Bo buphango mandar rok bai wajak khna ta. Mandar rok bai. Bo tamo nayo khe tamo boni amung la. Boni amung tangwi bono yakarwi kwlang khaisido. Tabukni dino ba borok mwnwisu rok se bwsano khibiwi alka chwla bai kharwi tongwi se hwnkhe tok rok bo kharbai khe ta. E papa, e oro tei teibo ate mole eko. Teibo ate wngjak.